Urwaruka mwebwe ubu nimwe mufise expérience y'iterambere ry'igihugu. Ntidusubire kubahenda. Twebwe ntacyo dufise twabahayira, mukamwe murafise ico muduhayira. Je n'abana muhira barampayira kurusha je ico nobahayira. Nuko na je naciye nanka yuko wontwenga. Mwebwe rero murafise ico mwotubwira muri expérience y'iterambere, twe dukuze, kugira ngo natwe turabe ko tutohindukira tukiyubura tukamera nkamwe, kuko mwebwe mwabonye vyinshi, mwarigishanije ubwa mbere, murabona yuko wigishijwe uramenya, mwaramenye kwicisha bugufi, muragenda muricara, mwicarana n'abapeyiza bamwe mukoresha, murayaga, kandi mwari muciye ubwenge, muremera muricarana. Hariho abandi ntashimiye cyane, urwaruka rwo muri diaspora. Urwaruka rwo muri diaspora ntabwo ruri burya, naho PAEEJ ngaho yari kurigisha rujya rwaruka kuza nabwo gukora imigambi ngaha mu Burundi, ni icigwa rwari ruzanye. Kumubona gusa yagiye muri secteur primaire avuye mu gihugu gitunze kijya, n'icigwa gikomeye cyane. Nabo burya baratwigishije, kuko twaciye tubona yuko finalement n'uri Buraya ataca turushije, n'ikimenyamenya avuye i Buraya aje ino kwiteza imbere. Uvuye i Buraya arinzaza, uca umenya ko hariya nta kigenda. Ndashimira n'abarwaruka rw'abamenyeshamakuru. Urwaruka rw'abamenyeshamakuru bakomera amashyi kabisa. Aho abandi amakuru yabo habaye isanganya ahitwa naka, hapfuye aba a, hakomereka abangana uku, habaye umusuma yivye aha naka, abo n'abafise imyaka irenga 55, niyo makuru yabo agezweho. Mugabo ibinyamakuru vy'urwaruka ryabaye ishuri. Kazoza oye be your own boss. Kaya kantu karashitse, be your own boss. Murumva ibinyamakuru vy'urwaruka ryabaye ishuri, barumvise za mpanuro natanga ko ibinyamakuru ubu tugiye kubona ari ishuri. Abarenze imyaka 55 amakuru yabo nayo kubika, urwaruka narwo amakuru yabo nayo kwigisha iterambere, kuvuka. Mwebwe muvuga umwana yavutse, uyu mwana turazoba icabwenge, ari mwiki, twamubonye ariko aratwenga amaze amezi 2, mwe nivyo kubera mubona imbere. Abandi nabo mwumva twibereye muri deye, nta kundi tubona bapfu nakandi baramukiwe, naje ndamukiwe. Ejo twajya twivuge twivuga nakandi baramukiwe, oh aragiye wewe, mugabo ejo ni jewe. Nico gituma kubika bitababaza, kubika ntibababaza. Ibinyamakuru rero vy'urwaruka byarabaye ishure, gushikamo nabigwira biriko birigisha. Hariho ivyo ntaragendera ngo mbone, ahubwo sinzi igituma mutarasaba ikiganiro muzeye Agaciro Media. Mukubito twarabonanye, urumva rifo ko ibi binyamakuru muza muratanga ama interview, mutanga abantu batanga témoignage n'abadafise ivyo bavuga kugira tubatwenge, bamwe barondera baca banga. Ubu narabonye igituma hari amatati hagati y'imenyeshamakuru n'inzego z'igihugu, kubera twebwe dukozwe we are made in mistakes. Urumva rero wowe uza kumbaza ndi made in mistakes, hanyuma uca uza kumbaza ibizima, nca guhunga kubera ndiyizi. Rero nca nkwanga kumenyesha inkuru mbi zanje. Ariko ubu urabona inzego ubu baravuga abashikiranganje kabisa. Abashikiranganje mwishimire, ubu ndabona muriko muravuga kuko murafise ivyo muvuga, kubera hariho imbona kazoza. Kandi mugitabaho kandi ntimugire ngo bamuvuge nayo bamuvuga iki. Ubu uravuga uti mu bushikiranganji bwacu turiko dukora ku mbona kazoza, tuja aha n'aha, ubu turiko turaba ko twokora ibi. Urafise vyiza cane. Uko rero niko tuba transformé, kandi ntitubitinye. Twebwe dukuze ntitubitinye. Kugira uronke amazi meza, ubwa mbere kera twavoma mw'iriba, twatwara akato tuvoma. Uno munsi urwaruka rw'ubu ntiruzi iriba ico arico, yari imbizi. Ikaza ukabona amazi atosorotse, ameze neza, akaba ari buce utega akakuvomesha. Hama dufata ingingo yo gukora rusengo. Gukora urusengo rero, ubutovyi riba ubu ritovye kabisa, kuko baza kuribomora, ukamenaja ivyondo, bikaba ivyondo. Ubu biraba yovuga ngo ntibizopfa bivuyemwo amazi meza. Hanyuma rero ugaca wubaka, ukamenaja neza, amazi mabi agaca aza aratongana, ukagenda amabi agenda, haza meza, gushikaho hazodomena meza gusa. Namwe rero burya niko bimeze. Igihe PAEEJ ariko iravuka nyene, abantu babona umenga ni ugutoba ivomo, ayo mahera yononewe iki, igize ikintu, gutoba ivomo. Mugabo ntibamenya ko turiko turema bishasha. Ivyo bishasha nivyo bizotugira abashasha. Na twebwe, mwebwe rero urwaruka, mwebwe mugiye kutugira abashasha, kuko tugiye kubigana. Ntiwobona umujene nka Mutima yahevye akazi, agaca yiruka kwirimira. Uno munsi rirwa aranyereka utuvideo ari mu mirima harya. Je ndanezerwa cane. Ubu manuka uje kugira comédie weekend gusa, nayo iyi minsi y'imirimo uri mu murimo nyene, navuga ari mu gikorwa. Ibijya byose je birampa icizere, kuko hariho uwundi muntu burya abantu aba hajya Mutima afise rirya tongo, umenga ni vyande, aba impande yaho, akavuga ati: "Umuntu umujene yavuye i Bujumbura arandushije kwimbura kweri." Aca amaramara, nawe agaca abikora. None ntiwumva ko urwaruka rudutransforma? Reka nuko nyene agakwavu wabona umenga nta kirimo, urwaruka rugiye rubigiyemwo, twese twaciye tubona ko harimo ikintu. Urumva rero nimwe mutwigisha. Rero mukomere ku muheto, kandi abakuze ntibabitinye, kuko urugwaruka niko ruturema rukasaba iwacu ni inkoni. Ahubwo ubu abakuze twoca tugira icizere ko turonse inkoni twishimikiza ikibasha. Nayo twebwe turiko turunama, urafise uwo uzokwishimikiza, kuko ntazokwemera kupfa nabi kwa kurya imvi utamurimbana. Aha rero turiko dukora ubwo rwaruka kugira ngo rukure, kugira nabwo ntiruze ruturya imvi. Aha rero urumva n'abakuze ntibacike intege, ahubwo ntibagire ingufu, kuko bararosa ari inyuma yabo. Tubigane, tukore ivyo twari twarase gukora.